Na. O, rwy'n y drws. Wel, helo, sut ydach chi? Shwmae? O, pwy sgynnoch chi fama? Chi'n iawn? Mae Phoenix. Wel, mae eisiau dod i tŷ fe wrth yna. Mae eisiau dy fyw. Yndi. Wel. Ast yw i. O, Okay. ia. A mae'n rownd saith mis oed. O. So mae'n mae'n chwareus. Na fo. Iawn. Tara. Tara, wan. Tara. Wel. Mae 'di cael ei dynnu'n barod. Lovely. Wel. Helo. O, helo. Isio snip tid? Wel, lle ti 'di bod? Phoenix. Mae'n iawn. Be sydd yma? O, na ti neis. Wel, helo. Mae'n fusnes i gyd. Ydy mae'n dwi. Yr ci wedyn, dim Meri. Swn i'n deud bod 'na bach o filgi na fo oes? Be' ti feddwl? Oes, mae o reit fine yndi? Yndi, yndi. Mae'n neis bo' nw'n cymryd y gadel y ci i ga'l amser i i yym ddod at 'u be- pethe 'u hunen. Hmm. I neud yn siŵr bod yym bod Phoenix yn yn edrych rownd gweld pethe. Bysa ti'n cadw'r enw ta sa ti'n meddwl am enw arall? O dwi'm yn gwbo eto. Dio'm 'di dŵad eto nachdi? Dio'm 'di dŵad Na mi ddeith, neith. Yndi, yndi. Te? Shh, sy fan 'na o ni Na, tyd yma ŵan. Na fo. Ond yy gymyd 'i amsar rŵan a... Yndi yndi. Dydi snwyro a dydi nabod ni. Yndi. O gwbo lle mae o ma' bob dim yn newid tydi? A chdi de? O sbia annwyl ydi o. He? O fo? Wyt ti'n hapus braf yn dwyt? Wyt. Yndi, mae'n dechrau setlo ddel. Yndi, yndi. Ti'n neud gwaith da fan'na Gwyn. Do. Wyt. Ma' ffordd dda 'dyn nhw gyda ti 'llu gweld ma' real ma' profiad. Sut? Dwi'm 'di roi hwnna com ddi losgi. Sut? Good girl. Good Wel, sylw mawr. Ach, di. Wel, good girl. O, ti. Mae'n golwg trist yn ysgada yna. Oes, wir. Oes. Na. Oes, dwi'n gweld tristwch ofnadwy yn y llygad ti. Oes, oes. Yndi. Mae'n tynnu at amser cino, felly i'r gegin â nhw. Dyn ni'n mynd i neud cinio. Dyn ni'n mynd i neud cinio. A Mary ar fin paratoi rhyw frechdan bach. Gawn ni weld be gawn ni ŵan. Wel, 'dan ni'n ca' ham. Pwy? Ham son. O, Tom. Tom. Tom y bwtsiar allan o PG. Fendigedig. Neu jyst rhoi hwn ar. Pawb yn iddo llosgi. Tyd wan. Hei. Tyd wan. A, a, a. Ei, ei, ei. Hei. Hei. Sori. O, hwnna fendigedig. O, gas o mono fo chi. Naddo. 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 Wel, na waith treinio na chdi fyd. Na, gwaith treinio na ni. Ia. Wel, o, Na wych. annwyl dad. O, mam. Ti feddwl bod hi 'di bod 'na ers Fi'n gwbod. ers sbelen fach. Mae fel un o'r teulu. Ydi, ydi. Gyda chi mawr, mae cael gardd neu llecyn cyfagos addas yn hanfodol. Mae'r gwynt yn chwythu 'fyd. Watsio fo! Watsio fo! Be' sy? Ac yn ôl! Yay! Oce, eto! Watsio fo! Eto! Ti'n neud ei fusnes? Watsio fo. Any minute, any minute. Any minute. Sgin ti ba- sgin ti fag efo chdi? Good girl! Good girl! Wel! ah, hwn di'r hand warmer mwyaf modern gewch chi. Peth gorau gewch chi. Na chi di prodi ffarmwr, da chi di arfer do. Sbiwch? Wel, clyfar. Yn ychwanegol i'w doniau gyda'r bag baw, mae Mary hefyd yn hoff o roi tonc fach ar y piano. A sgwn i shwt fydd Phoenix yn ymateb. Ci bach del, ci bach ciwt, chdi yn caru fi a fi'n caru chdi. Ci bach del. Mary! O, chwarae teg. Mae Phoenix fan hyn yn setlo wedyn. T'o' be' sy'n dda 'fyd yw ma' Gwyn gyda Phoenix yn neud yn siŵr bo' hi'n iawn tra bod hwnna gyd yn myn' mlan nag yfe? Odi, odi. Fi a fo. Da iawn Mary! A mae isio bod efo chdi dydi? Mae isio cwmpwyni ni. Yndi. Ara teg iddi. Ti isio hwn hefyd? Wel, bobol... Mae gen i gymaint o gariad i weld beth ti ddanos, does? O, oes, oes. Mae hi'n... Mae'n glos i chdi a fi. Yndi. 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 Na. O, rwy'n y drws. Helen! Helo! O, mae mor falch. Sbia. Shwt wt ti? Wel, mae rhywun 'di setlo. Yndi, mae fel un o'r teulu yn barod. Ie. Wel, diolch yn fowr i chi. O, diolch i chi. Dwi'n... A 'nai wel' chi... 'Nai wel' chi wedyn gyda ci rif dau, iawn? Diolch yn fawr i chi. Chi. Tara, dim ane bach. Dim ane. Mae wedi bod yn fore emosiynol wrth i Mary a Gwyn groesawu ci i'w cartre unwaith eto. Be na ni da. Bobol gwirion. A Phoenix wedi creu argraff yn amlwg. Ond shwt dderbyniad geiff Coco? Gawn ni weld wedi'r egwyl.